Olin üksi tööl, sest päev alles algas ja klientide rohkus üle ei saanud just kiidelda. Baari tuli Anatoli ja temaga koos 2 noort kutti. Anatoli käib meil ikka aeg-ajalt ja jutustab erinevate inimestega. Ta vahendab Soome töölisi, peamiselt vist ehitusele. Ükskord pakkus mullegi mingit kohta, aga mul oli too päev väga kiire ja sinna see jäigi. Tavaliselt ma ei tee temast ja tema seltskonnast väga välja, aga sel korral jäi mu pilk pidama poistel, kes nägid selleks kuidagi liiga viielised välja, et neid küproki panema kutsuda. Anatoli tellis mojitod ja lükkas need poistele ette. Kuna baaris oli tõesti rahulik, kuulisin tahtmatult nende juttu pealt. Räägiti mingist lihtsast tööotsast Soomes. 2 nädalat ning tonn sulas kätte. Korraks mõtlesin, et peaks äkki ise ka ligi astuma. Anatoli rõhutas poistele, et kulusid pole, sest tööandja katab elamise ja toidu. Töö pidi tõesti easy olema. Kui poisid lepingu kohta küsisid, ütles Anatoli, et tööandja on tema sõber ja okei tüüp. Lepingut pole vaja, sest muidu peaks ju makse ka maksma. Ta rõhutas, et tasu makstakse iga töönädala lõpus sulas ja sellepärast ei pea küll muretsema. Siis rääkis ta midagi laevapiletitest. Poisid otsisid välja ID-kaardid ja Anatoli pistis need endale tasku. Kui kuulsin, et ta palus poistel ühe pakki ka Soome kaasa võtta, siis sain aru, et okei, see karjäär pole vist mulle. Et kas asi tundus mulle kahtlane? Kui nüüd järele mõelda, siis kogu see olukord tundus väga kahtlane. Esiteks ostis täiskasvanu alkoholi poistele, kes tundusid alaealised. Teiseks tööd pakuti mustalt, ilma töölepinguta ja maksmine sulas. Ja mis eriti kahtlane tundus, et poistelt võeti dokumendid ära. Ja kui ma veel pakiveole mõtlen, aga mis ma oleks siis pidanud tegema? Mõtle minuga kaasa.